Mam ma mboñ le u yin bañ. Hilôlômbi nyen a nti niñ. Jon u ha bañ i boña woñ le u yé isi bini bihégél bipe Hilôlômbi a bi heg. Hala a mboñ le u badba le baa litén li mee li nla tjé? U nlama bé tjél libak joñ li mee. U nlama bégés mambén ma Hilôlômbi. Ba nyil man mee ni bilem bini le gwéha, maliga ni ômsiñ. U hôya bañ gwét bi bi juba i Ngog Lituba ni i bôt ba bé gwés le bôt ba kôba ba jôp i base i baôm mbom isi. Hilôlômbi a ntembee bé, jon bôt ba kôba ba bé sébél nye le Njombongo. Ngéda ndutu i mpémél we, yéñ lelaa u nla boñ le u yin bañ. Hilôlômbi a tohol litén li mee inyule jôl li Hilôlômbi li nyiba ni biloñ gwobisôna. I bôt ba bé i base i baôm mbom isi ba gwés tjé litén li mee. I bôt ba kôba ba bi jôp bé i Ngog Lituba. I bôt ba bé i base baôm mbom isi ba bi nol bobasôna. Ba bi la bé tjé litén li mee. Jôl li Hilôlômbi li nyiba, nyen a tohol bôt ba kôba. Hilôlômbi nyen a bi heg mut binam. Jon mut a yéñ bañ i tjé mut numpe. Hilôlômbi nyetama nyen a yé mpubi. Nyen a bi ti bôt ba kôba mambén. Mambén ma mon ma mboñ le litén li mee l'a tjé bé. Inyu hala nyen hiki man mee, hiki ngond mee ba nlama añ kaat i sôkbôk. Hala wee u nip bañ, u nol bañ, u pot maliga i ke bisu. Hala a nlet i ba maséé le u yé man mee tole ngond mee. Hala a ti maséé ma niñ le u hôya bé Hilôlômbi. Niñ i yé maséé ni ndutu, masôda ni nu a nkil hi kokok.